Täna hommikud alustasime laskeharjutusega. Seejärel tegime sideharjutusi. Seejärel manööverdusharjutus. Ja lõppu siis merel varustamise harjutus. Tänase päeva võiks kokku võtta ühise nimetajaga passeks. Inglisekeelne väljend, mis tähendab passage, exercise. Reeglina selline väike ühepäevane harjutus, mida viiakse läbi, kui liitlased üksteist külastavad üksteise territoriaale vetes. No esiteks harjutusi läbi viia võõraste laevade, keda ei tunne, see on nii meeskonnale kasulik iga kell. Aga meil on ta hetkel eriti kasulik, sest käimas on kiire väljaõppeperiood, uued ajateenijad on pardal. Seega igati kasulik tervele meeskonnale. Mida välja tuua? No ma tänaksin meie liitlasi, kes meid ikkagi aegaajalt külastavad ja sellise võimaluse ühisteks harjutusteks annavad. Ja samuti oma meeskonda. Ugandi meeskond. Parim meeskond mereväes. Опа! Пироги, да? Да, пельмени!